Bon tardi, bon tardi. Tin 5 or y 8 minuut awe riba un djaranson 26 di juli. Mi ta un biaha mas pa duna bo noticianan di mas importante di e dia di awe. Y no, mientras tanto nos ta bay cuminsa cu noticia for di AZV. Tur aña tin un grupo di studiante cu ta bay biba afo pa asina sigui cu nan estudio, sea na Merca, Hulanda of otro parti di mundo. Pero, na momento cu un studiante schrijf uit na Censo, Algemene Ziektekostenverzekering, AZV, ta haya notificacion y di biaha ta stop cu e polisa di e studiante. Solange Chong, relacionista publico di e organo ehecutivo AZV ta haya cu ta hopi importante pa nan duna informacion riba e parti di seguro na momento cu un studiante ta dicidi pa bay studia afo. Hopi importante pa nos duna informacion. Nos sa cu tin un grupo di studiante cu dentro di poco tambe ta bay sali. E gran mayoria por ta acudi na Departamento di Enseñansa pa un Aruba Lening. Y dentro di esaki AZV ke solamente recorda nan di e procedura pa cu AZV. Ta asina cu un studiante por keda segura te cu e ultimo dia cu e ta subi avion y bay bay exterior pa studia. Dus loke mi ke splica ta cu AZV a manda un flyer riba e website di AZV y riba e Facebook page di AZV. Bo por haya e flyer di informacion pa studiantenan na unda nos ta bisa nan cu e proceso ta cu una bes bo schrijf uit, dus bo cancela inscripcion na Censo, automaticamente AZV ta haya esaki. Nos ta sera e pólisa segun e fecha ku bo a kanselá inskripshon na Senso. Sin embargo, hopi importante, sin embargo, si bo kier keda segurá te ku e último dia ku bo ta bai biaha pa bai eksterior, e ora ta importante pa bo kòrda di manda nos un kopia di bo tiket di biahe ku un scan di bo ID válido, sea ta bo sédula, bo pasport òf bo rijbewijs. Ku esaki bo ta mand'ele pa klantenservice at uoazv dot aw i anos ta perkurá pa prosesá bo pólisa te ku e fecha ku abo ta bai biaha. Es desir, si bo a kanselá, bo a schrijf uit for di senso, outomátikamente azv ta haña informashon aki, pero si abo ke a tin Pas i trankilidat ku bo ta sigurá te ku e dia ku bo ta subi avion i bai, por ehèmpel, Hulanda. E ora ei ta importante pa bo email nos. Bo ta email nos un kopia di bo tiket di biahe i tambe un un kopia òf un scan di bo ID válido. Anto e ora ei AZV ta perkurá pa bo pólisa wòrdu será te ku e fecha ku bo ta bai biaha. Es desir ku si bo ta bai biaha, por ehèmpel, dos di ougùstus, e ora ei e te ku e fecha di dos dor di manda nos e email na klantenservice at uoazv punt aw, nos ta perkurá ku bo ta sigurá te ku e dia ku bo ta subi avion. I esaki ta un proseso bálido pa Tur estudiantenan, es decir, tur studiante, no obstante si ta Hulanda bo ta bai, pero nos sa cu tin un grupo grandi ta bayendo Hulanda, pero tur e otronan cu ta sali, na momento cu bo a cancela di censo, nos ta ricibi informacion ki automatico, pero si bo kier ta sigura tur e otro dianan cu ainda bo ta na Aruba prome cu bai biaha, e ora ey bo ta zorg pa manda nos e copia di bo ticket y bo ID valido y e ora ey nos ta percura pa bo ta sigura te cu e ultimo dia cu bo ta na Aruba. Hende lo keda hende papia sin fin Mi tin ku wak pa mi ta felis Bo ke papia wel basila riba mi Basila riba mi Si bo por laga mi na pas Djis no mi hasi nada ni mas Bo ke papia wel basila riba mi Basila riba mi Ay si mi hasi bo hasi malu Hende lo keda papia mesun ko Pero m'a ripara mi tempu ta karu Ay djis pankilo mi gast'é ku bo Djis keda reklama oh oh Na mi bida ta oh oh Para wak oh oh Ku fe un dia lo mi keda kla Hende lo keda hende papia sin fin Mi tin ku wak pa mi ta felis Bo ke papia wel basila riba mi Basila riba mi Si bo por laga mi na pas. Djis no bia sin nada di mas Bo ke papia wel vacila riba mi Vacila riba mi Bo ta duna mi ni un chance no no Pa mi yega einan Caminda un dia lo mi ke ta Pasobra mi por dal ni un stap no no Sin bo critica Ta asina la bo bida mes ta Cu bo ta stret riba mi Wak riba mi Cada dia bo ta cana fake riba mi Pa bo daña mi style Kill to mi vibe Ta mi yo bo djis legumai Hende lo keda hende Papia sin fin Mi tin cu wak pa mi ta feliz Bo ke papia wel Vacila riba mi Vacila riba mi Si bo por laga mi na paz Djis no bia sin nada di mas Bo ke papia wel Vacila riba mi Mami. From the center of Aruba. Three, two, one, drop it. To every corner of the island and beyond. Catch the coolest cats on the block. Uh-huh. Bringing you the dopest tracks, Drop it. the most exclusive guests, and the chillest vibes in the 297. Two, one, drop it. Only on XFM 102.7. Durante e temporada di vakansi, hopi hende ta biaha y tin persona ta busca seguro di biahe y algun otro no, pero tin hende ta kere cu pasobra nan tin AZV y esey ta suficiente pa ora di biaha. Pero realidad ta cu AZV no ta cubri seguro di biahe y solamente ta cubri e aseguradonan aki na Aruba. Solange Chong, relacionista publico di organo ehecutivo AZV, a splica cu AZV ta un seguro medico valido unicamente aki na Aruba. Valido na Aruba, kermen desde inicio na 2001 ora a introduci e seguro medico AZV, a informa tur cliente, tur asegurado y na momento cu bo inscribi tambe cu e AZV ta valido na Aruba so. Y ta solamente casonan ora cu no por wordo atendi na Aruba tin un procedura si na unda bo por bin den remarca pa cuido medico den exterior. Pero esey ta un cuido medico ban bisa e peticion ta wordo haci door di un specialista. Dus ta ora cu di berdad Aruba su sistema, su sector medico no por yuda bo. Por ehèmpel, lei ta bisa paso no tin un diagnóstiko òf no tin e infrastruktura òf no no tin sierto ekipo por ehèmpel òf konosimiento, e ora ei tin un prosedura asina unda por hasi petishon pa bo por haña kuido médiko den eksterior. Pero esaki ta diferente òf e ta totalmente separá di loke nos ta yama e proceso of ora bo mes ta kies pa bai un vakantie den exterior, na unda nos ta bisa hey tene cuenta AZV no ta balido na Aruba, pero si bo tin e opcion y sigur ta fuertemente recomendabel pa cumpra e ora un seguro di biahe, nan ta yama e seguro di biahe accidente. Kermen esey ta sigur un recomendacion cu nos ta duna. E ta asina ku pa nos mes e no tin ningun konsekuensia. E difikultat ta mas grandi pa e persona mes ku a biaha i bai fakansi, pasobra semper nos ta bisa promé ku bo biaha, perkurá pa kumpra un seguro di biahe. Foral awendia unda bo ta wak hopi kompania di seguro komersial ta ofresé seguronan di biahe. Dikon tambe? Pasobra e ora ei bo ta sigurá kontra gastunan médiko inesperá. Awo. Kiko ta bira e difikultat pa esun ku biaha bai vakansi den eksterior, si sea ku ba bai bishita famia òf ba bai keiro òf ba bai hasi kompras, loke hopi hende ta hasi? E ta importante pa tene kuenta ku na momento ku un insidente sosodé, sea ta un aksidente, por ehèmpel, ba baha fo'i taksi, ba trompiká bo pia, òf por ehèmpel ba bai di bishita na un hende tambe, Pa un of otro motibu algo sosodé bo ba bira malu, kiko ta pasa? Tur e gastunan di e momento ei ku nan ta bai atendé bo na e hospital den eksterior òf por ehèmpel na un un sala di emergensia, tur e gastunan ei ta bai kore pa bo propio kartera, pa bo propio kuenta. Anto loke hopi biaha nos komo personanan ku ban bisa no ta kustumá bira malu hopi òf gewoon nos kier biaha ora bo ta pensa riba vakansi, Bo no ke pensa riba malesa, pero e ta asina si ku malesa por yega inesperá, anto loke nos ta lubidá ta ke gastunan médiko ta hopi haltu. Ok, e no ta, nos no ta papiando di gastonan di un dies florin of binti florin, no, nos papiando ku un ayudo na un sala di emergensia mes fasilmente por kosta bo 2000 pa 5000 florin so kaba, dus kuminsando kaba na einan. Dus anos ta rekomendá tur hende pa kumpra un seguro di biahe. Tin diferente kompania di seguro ku ta bende esaki i tambe tin diferente pakete. Es desir ku pa kada presupuesto bo por kumpra un seguro di biahe. Pakiko nos ta menshoná esaki? Pasobra nos mes tambe a hasi e sondeo aki i nos a wak ku asta pa esun ku ta bisa mi ta bai un vakansi serka, mi ta bai Boneiru, Kòrsou, no pensa ai e ta serka nada no ta bai pasa mi. No. Sigui e rekomendashon, kumpra un seguro di biahe pasobra tin paketenan ku ta aksesibel pa tur hende. I e gastunan ta varia di entre ban bisa algun ta bendele di un entre un dies florin kuminsando na un dies florin pa dia, otronan ta mas karu pasobra ta diferente pakete no, nan tin pakete básiko, pakete ekstenso òf un pakete superior i tambe bou di esei un sierto suma ku ta kubri gastunan médiko. E bentaha di esaki ta ku bo tin tòg un pas na momento ku bo bai bo vakansi, un pas mental ku bo ta sigurá ku si algu pasa, bo tin un ayudo einan. Pasobra mi mester menshoná tobe ku gastunan por ta asina haltu ku asta bo ta ya bo tin ora ku bo no por pag'é bo mes direktamente fo'i bo kartera. Mi ta duna un ehèmpel. Un seguro di biahe tin tambe un number di emergencia na unda cu por ehempel si bay un accidente grandi y bo tin cu wordo interna den hospital e ora e seguro di biahe lo yuda bo door di cu abo tin cu comunica cu e number di emergencia y eynan e proceso ta cuminsa cana unda nan mes automaticamente lo deal directamente cu e sala di emergencia di e hospital of e hospital mes. Pues atrobe AZV ta bisa semper tene cuenta. Bo ta bai vakansi, kumpra bo seguro di biahe. Bo sa, nos a yegi sondia e idea pa AZV, si e ta, ban bisa, bon pa AZV kubri un seguro di biahe, pero nos a, fo'i di e estudio ku nos a hasi algun aña atras, a sali ku e no ta algu, ban bisa, realisabel pa AZV. Pues AZV mes en bèrdat no ta bende e seguro di biahe i aksidente. Sin embargo, si manera m'a indiká, tin hopi seguro ku si ta hasiele, seguronan privá i komersial, i di kual nos ta invitá e klientenan hasi uso di esaki. Si bo ta un persona ku ta biaha hopi frekuente, e ora sigur e ta kumini bo kisas kumpra loke nan ta yama e seguro doorlopend, dus e ta pa ful un aña bálido, kualkier momento di aña ku bo biaha pa eksterior E ta kubrí bo, pero bo tin tambe loke nos ta yama e seguro kortlopend, esun ku bo por kumpra pa eksaktamente e sierto kantidat di dia ku bo ta bai vakansi. Sea ta tres dia bo ta bai afó òf sea ku ta dies dia, e tantu kantidat di dia ei bo por kumpra e ora lòs serka e seguro di, sòri, serka e kompania di seguro. I esei nos ta rekomendá tur persona pa hasi. I atrobe tin Un sinfin di kompanianan ku bo mes por sondia i bai wak kua pakete ta kumbiní bo kartera, pero sigur no deha, no neglishá di no kumpra. E ta kostá bo plaka bará, pero bo por kumpra asta e seguro di mas básiko, kon tal ku bo tin e seguro di biahe sí. Esaki ta Cresio y bo ta escuchando 102.7 XFM. Sunchi pa bo, mi tin gana i wak bo. Valeria. Salud mami. Lo que no sirve que no estorbe Te metiste otro gol por torpe Te quedó grande este torque Ya no estoy pa' que de mí te enamores, baby Sin visa ni pasaporte Mandé tu falso amor de vacaciones Pa la mierda y nunca vuelvas Que todo se te devuelva No, de lo que me hiciste si no te acuerdes No vuelvas a llamar Que hasta boté el celular De lo tóxico que eres Se volvió perjudicial Lo que se va, se va Conmigo no te equivoques Lo tóxico que eres No te quiero ver más Llegué pa'l París Saca la botella La que amanezco esta noche. No me llames que mi número cambié. Si quieres que te lo dé, llamo un 800. No sé si me escuchaste. No me llames que mi número cambié. Si quieres que te lo dé, llamo un 800. No me vuelvas a llamar. No, celular. De lo tóxico que eres se volvió perjudicial. No, conmigo no te equivocas. Lo tóxico que eres no te quiero ver más. ¿Oíste? No. Ay, no volví nunca, nunca más. No, no volví nunca, nunca más. Ay, no queda corre mi tras, Nunca si Payaso di marca mayo, ay payaso. Bo si ta tóxico conmigo. Ay, no haci intento, no perde tiempo. No haci intento, di otro ta tene mi contento. Ay, no me llames que mi número cambié, cambié. No me llames que mi número cambié. Si quieres que te lo dé, llama al 800. No queda verga mi cabeza. Llama al 800. No queda verga mi cabeza. Vida comida existe. Paquico queda insistir. Paquico queda persistir. Ay, no volví nunca, nunca más. No, no volví nunca, nunca más. Ay, no queda por emigrar y van a Nunca se imaginan, vaya ya baja ya banda. Payaso di marca mayo, ay payaso. Bo si ta tóxico conmigo. Ay, no me llames nunca, nunca más. Ay, no queda verga mi cabeza. Llama al 800. No queda verga mi cabeza. Lupita, comida existir. Paquico queda insistir. Paquico queda persistir. Ay, no volví nunca, nunca más. Perla Gymnastics a regresa for di nan biahe di Merca. Nan a participa cu nuebe mucha den competencia di Rhythmic Art Invitational 2023 na Miami, Florida. Y nan a regresa cu diferente medaya. Miguel Arrebola, presidente di Perla Gymnastics, a indica cu nan a bay Miami cu nan grupo di Rhythmic Gymnastics pa un competencia aki nan tene un bon preparacion. Perla Gymnastics ta sumamente contento di cada mucha cu a representa Aruba na Miami. Mi ta kinanan ku nos atletanan ku a kaba di bin for di Colombia, Medellin. Nos a kaba di presenta Aruba na un kompetensia hopi grandi, mas di nuebe shen atleta en total, ongeveer un 38 club den full Latino America a bin participa y una bes mas nos muchanan a resalta grandiosamente y mas orguyoso nos no por ta. Nos a bai ku 21 partisipante total. Tur nan a gana medaya den nan kategoria. Nos a gana level 1 i level 2, promé lugá komo team. Nos tin vários muchanan ku a sali promé lugá. Nos tin total 24 medaya di oro, 21 medaya di zilver i 13 medaya di bròns. I e kompetensia aki ta un kompetensia ku nan ta premia solamente 1, 2 i di 3 lugá. E ta signifiká hopi pa nos. Mi ta kere nos ta hopi dediká den lokual ku nos ta hasi. Nos tin un pashon grandi pa gymnastics, mirando ku gymnastics ta un deporte bo tin ku usa ful bo kurba. Dus nos ta sumamente kontentu ku lokual ku ta muchanan ku ta bezig ku nos den nos klup i nos tin un impakto den nan bida, no? Dus den nan sosiale omgeving, den nan desaroyo. I esei ta konta pa kualkier otro tipo di deporte tambe, no? Dus nos semper ta enkurashá e oudersnan ku ta bin serka nos pa nan either hasi gymnastics òf hasi any other sport pasobra e ta hopi importante pa e muchanan. Pa otro aña kaba e grupo aki mes mayoria di e muchanan ta bai subi di nivel ya ku nan a presentá un numbernan hopi haltu. Pa mi lokual ku ta mas importante i mas ku mi ta super orguyoso ta ku nos tin e oudersnan i semper mi ta bai keda bisa esei pasobra sin e apoyo di di e oudersnan nos no por ta hasiendo esaki. Hopi biaha nos ta focus bera riba e club, nos ta focus bera riba e mucha, pero sin e esfuerso di trese e mucha constantemente training, disciplina, tape e mucha, esei pa nos ta mas importante. E aña aki nos nos tin tres competencia mas. Mañan un di nos atleta de Rhythmic Gymnastics ta biaha bai Venezuela representa Club Perla y Aruba, aunke e ta bai kai bou Venezuela, e ta bai representa nos den e Campeonato Nacional di Venezuela pa e cualifica pa bai e Campeonato Suramericano. Despues di esey nos tin Ariana Cruz de Rhythmic Gymnastics ta preparando pa Campeonato Suramericano de Gimnasia Ritmica Adulto na Colombia tambe na Barranquilla. Despues di esei nos tin un grup mas di Artistic Gymnastics ku ta bai un kompetensia segun mi ta na Colombia i despues di esei nos tin un grupo di Rhythmic Gymnastics ku ta preparando pa representá Aruba pa promé biaha den un kategoria ku ta yama Conjunto o Group. Esei ta bira na Paraguay na final di novèmber. Tambe lo ta hopi importante pa remarká i informá ku nos coach ku ta hasiendo pa Un par di aña caba y cu nos un aña, un aña y medio caba, un tremendo trabou. E ta un coach cu tin hopi hopi conocimento den e mundo di gymnastics. E ta un persona cu ya aki na Aruba nan conoce caba y nos ta super contento di tenele kinan cu nos den Perla Gymnastics. Y e muchanan ta locual cu ta mas importante den nos club y mi kier a djis geef aan cu E ta un persona cu ta train e muchanan hopi bon, pero e muchanan ta sinti contento. Nan ta sinti, nan ta, nan ta enjoy nan mes ora nan ta cu nos y esey ta simplemente door di e karakter bunita cu Jarimar tini, cu e no tin favoritismo y e ta e ta stima tur mucha igual. So. Boso risi comida kwe Sabo di ngana, mi tambe di ngana No perde pasenshi paso Eita un be Anto bo ex nan bo gana Mi kita bo gana Bo mester mira bo cara Ora mi ta papa come Ey, anto e di ke no ke gai kaya Pero a tele ke un gai kaya Anto e ta in love Anto e di ke no ke gai kaya Pero a tele ke un gai kaya Anto e ta in love Paso el a gusta emotion Ey buchi pia shushi no ta lotion Chopper den baul bo sa code. Oh mami, bel mi. Ora ku bo ta paso basa ku bo por bel mi. Ami ta loro me soro pa kidnap bo di Video call pa pa me wake ke bo tin bisti. Si bo ke mi bin mami decidi na ke mi bai e ripiti. E ta kai den feelings. Cada ku e tene mi style. E ta kai den feelings. Shante nada di glam. E ta kai den Ami feelings. subi con gana, baby. E ta kai den feelings. Poco poco mane mo gusta. Bosa mo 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 baby. Cada dia você te pode Botamos só mo baby. Pa mira FaceTime, station pa mo ame. E também cai de feeling. Bosa mi estima, vamos frega no te. E também cai de feeling. Aquele frega e culpa me, me diz que é bebê. Aquele lago que chame, não te segue. Saco sempre vou com me. Ora como estamos somos a culpa com me. Sabe que mo te bel Si bo despeche Que mo te bel Ora mo ta senti bo cres Sabe que mo te bel Ora kubo ke Dispel mi pa nos papia na mi wabonga kuni. Summer vacation is here on XFM 102.7. Kom bewegen, doe je dansie. Kom bewegen, doe je dansie. Kom bewegen, doe je dansie. Kom bewegen. Serrano. Ik doe een hele domme dansie. Met mijn jongens op vakantie. Ben aan het dansen met de mami. Wine voor je papi. Ik doe een hele domme dansie. Met mijn jongens op vakantie. Ben aan het dansen met de mami. Wine voor je papi. Voel je vrij, kom een beetje op me dansen. Dit is een vibe, we gaan lekker op die dansen. Wil je drinken van mijn henny, word je kasten. Ik ben single in die Libi, dus ik was er. Kom again, zet het hier even wijnen. Nog een keer, bak het op, rewind dat. Doe mijn ding, dus ik ben aan het viben. Hier is lit, neem er mee naar de zijkant. Kom bewegen, doe je dansie. Kom bewegen, doe je dansie. Kom bewegen, doe je dansie. Kom bewegen. Ik doe een hele domme dansie. Met mijn jongens op vakantie. Ben aan het dansen met de mami. Wine voor je papi. Ik doe een hele domme dansie. Met mijn jongens op vakantie. Ben aan het dansen met de mami. Wine voor je papi. Er is geen gelijkenis met jou. Jij staat stil en staat te kijken naar de trap. Ik heb twee of drie modellen naar gescout. Echte mannen die het pakken naar een fout. Hard to get, nou dat zijn alleen maar woorden. Want show your money gaan ze even uit de rol gaan. Je kan niet vastgaan wanneer ze veel losgaat. Zoek de biggie, dan komt door de champagne. Super blem, dus ik vind het minder erg. Ik heb make-up op mijn shirt, hou je brasa bij jezelf. 22 flessen bij een club over de grens. Het is pas 1:30, ze vraagt waar is de F. Ik doe een hele domme dansie. Met mijn jongens op vakantie. Ben aan het dansen met de mami. Wine voor je papi. Ik doe een hele domme dansie. Met mijn jongens op vakantie. Ben aan het dansen met de mami. Wine voor je papi. Kom bewegen, doe je dansie. Kom bewegen, doe je dansie. Kom bewegen, doe je dansie. Kom bewegen. Siman pasá, pa ta eksakto, djaweps dia 20 di yüli, e pueblo komuni kolombiano i tambe kolonia di tur parti di mundu na sa di selebrá nan di 203 aña di independensia. Den kuadro di esaki, e asosiashon Amigos de Colombia a organisá un konsierto di integrashon Riba Plaza de Agradecimiento, caminda ta e estatua di Condor net n'e skina di Island Asia, unda e colombianonan y sin lubida nos propio Arubianonan cu descendencia colombiano a bini hunto y a celebra e dia djabièrnè ultimo for di trempan te den marduga. Moises Fernandez, kende ta presidente di Asociacion Amigos de Colombia, a splica pa nan ta un compromiso cu nan tin cu e comunidad colombiano na Aruba como tambe e comunidad Arubiano en general. Awenochi nos tin loke nos a yama concierto de integracion. Nos ta conmemorando e 203 aña di independencia di Colombia. Konta nos kiko esaki ta nifiká pa boso i kon tur aña boso ta selebr'é. Wèl, pa nos komo asosiashon e ta ègt un kompromiso ku nos tin ku nos komunidat kolombiano kinan na Aruba i no solo ku nos komunidat kolombiano sino ku e komunidat en general di Aruba. Kasi tur e miembronan òf e personanan ku ta forma parte di e komunidat arubano tin un integrante di nan famia ku ta kolombiano ku ta relashoná ku un kolombiano i ora e ke men Colombia ta un parte importante y un parte integra di e comunidad di Aruba. Awo pa un evento asina aki nos ta wak diferente agrupacionnan a toca. Conta nos di esaki. Wel, nos tin dos agrupacionnan cu ta importante y cu ta agrupacionnan normal cu semper ta den actividadnan di nos comunidad. Un di nan ta Sensacion Vallenato, sorry, Vallenato Plus y e otro ta Rumba Caribeña. Semper nos tabata tin un bon experiencia, e asistencia semper tabata bon. Tur esten cu nos a como organisacion a organisa algun di e eventonan aki semper e comunidad a responde hopi positivo. Si, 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 nos ta sinti sigur sigur cu e comunidad ta atende nos yamado y e ta biniendo pa e evento aki y participa den dje. Basicamente comunidad colombiano semper ta un comunidad cu ta masha integra, masha uni y mi ta kere cu poco poco nos ta cerrando aun mas e lazonan cu tabata tin den e comunidad colombiano. Bo ta sinti hopi Arubiano tambe ta ta join boso den esaki na momento cu boso tin diferente tipo di eventonan aki? Definitivamente comunidad local semper ta participa den tur nos actividadnan y de hecho nos tin un grupo grandi di Arubanonan cu ta akinan presente. Anto mi a wak e distancia Dianan ta pensa riba dje Mi mi sa ku mi ke tin bo den banda I mi ke drumi pa nos lanta manisé Nos pa bula bai bin Medellín I nos por gosa di tur loke ku nos tin Riba bou nos ta den Medellín I ta pa mi mustra bo ta tur loke mi ta feel I mi por wak e distancia Ami ku bo ka na manteni Nos por bula bai bin Medellín Nos por bula bai bin Medellín I foi den airport mi ta wak bo flex Den avion ta wak ku sinchi pa bo chel bo nek Ta pidi un biña pidi un awa seka stewardess Tanten ku nos ta plania ku nos stay relax Ora ku nos pa bin Medellín Pasa na hotel pa charge bo cel Drumi den bo bel I mientras mi ta sunchi tur e lep nan wak e view Bo sa ta ami ku bo no tin tempo me pa niu Nos por bula bai bin Medellín I nos por gosa di tur loke ku nos tin Riba bou nos ta den Medellín I ta pa mi mustra bo ta tur loke mi ta feel I mi por wak e distancia Ami ku bo ka na manteni Nos por bula bai bin Medellín Nos por bula bai bin Medellín I mi por wak e distancia Ami ku bo ka na manteni Nos por bula bai bin Medellín Nos por bula bai bin Medellín I nos por bebe un koffie koffie pa nos kuminsá Paso mi sa bo ta kansa di pasa marduga Anto un bote di Bucano aceite pa lama I nos por shop te nos pia no por para ma Ora ku nos ba na Medellín Ta bo so m'a pidi Aladdin Sa ku mi t'e rey i bo t'e queen Ta bo t'e estrella mas bunita ku ta tin Deseo ta vakansi aki nunka yega un fin Nos por bula bai bin Medellín I nos por gosa di tur loke ku nos tin Riba bou nos ta den Medellín I ta pa mi mustra bo ta tur loke mi ta feel I mi por wak e distancia Ami ku bo ka na manteni Nos por bula bai bin Medellín Nos por bula bai bin Medellín. I nos por bula Medellín. Around the latest, the hippest, the non-stop hit machine. XFM 102.7, the champion of your weekends. Soño di un capitán perdí den lama Cu olanan grandi ta dal sin piedad Den e soledad Yen gana di drumi pero a keda lanta E comienzo di mi lugar Sanger humilde cara pinta Scondi bou di cueva Ora cielo ta nubla Bendicion di aguacero Pa e por cosecha Oh Aruba dushi tera Djis unda m'a lanta Djis unda m'a crece Oh Aruba dushi tera Djis unda m'a lanta Djis unda m'a crece Unda solo ta sali di pariba Y baha banda pabou Isla humilde stima cu rumannan stima nos ta yama Bonaire y Corsou Benta riba Cero Colorado Cordando di temponan di lago Cara pinta maninchang nos a bin di laman Y no lubida coy mi ruman E comienzo di mi lugar Sanger humilde cara pinta Scondi bou di cueva Ora cielo ta nubla Bendicion di aguacero Pa e por cosecha Oh Aruba dushi tera Djis unda m'a lanta Djis unda m'a crece Oh Aruba dushi tera Djis unda m'a lanta Djis unda m'a crece Luz di cas paga den tempo di guera Pa scapa di bom cu a paga den tera Rubiano mi ta respeta mi bandera No sabi ni nada te cruza frontera No tin preocupacion, nos ta biba bon Si bo tin pasion, aki tin vision Keda pidi Dios, manda bendicion Proteha mi isla for di E maldicion comienzo di mi lugar Sanger humilde cara pinta Scondi bou di cueva Ora cielo ta nubla Bendicion di aguacero Pa e por cosecha Oh Aruba dushi tera Djis unda m'a lanta Djis unda m'a crece Oh Aruba dushi tera Djis unda m'a lanta Djis unda m'a crece Ritmo real, yeah, Jayon, oh, oh, oh. Feel your summer vacation on X. Vamos a la disco pa pasarla rico. XFM 102.7. Tell up, we never deep dark. Dime corazón en un lugar. Love me, trust me, laga mi bolbe stima bo, laga mi bolbe stima. Dame un chance pa mi conquista bo, Y mi tin ni conquista. Bolbe stima bo, no bolbe cay stima. Dame un chance pa mi conquista bo, Y dame un chance pa conquista bo. Abo di mi corazón den un lugar. Love me, trust me, laga mi bolbe stima bo, laga mi bolbe stima. Y dame un chance pa mi conquista bo. sinti strong Busca un babysit pa bo sit riba mi Busca un bòt'i biña kabes'é riba mi Sa di mi, sa di mi Ku mi bòt'i Hennessy Kita tur mi energy riba kama I mi sa ku bo tin miedu ku suma i kai den klo Tur bo fantasy na mi ke yena na mi so E stress di tin un yu ta birando pa pió Bo ta traha kaba gym, bo tin tempu pa bo so Bo tin tempu ni pa nos, tempu pa relax Pasa tempu huntu no ke men pa hasi sex Gani bai vakansi na Colombia, Medellin Mi ku bo ta un team ku niun hende no por tin. Abo tin mi kurason den un luga Love me, trust me, laga mi bolbe stima bo Laga mi bolbe stima I no un chance pa mi konkista I mi ke djis konkista. Yo, mi ke bo balora bo mes manera m'a balora bo. Na di konkista si mi ta konkista bo. Na mi mi luga pa mi por namora bo. Esei ta mi deseo, no tin tempo pa mi lubida bo. Lubida bo, lubida ku mi ta pa bo. Mi ta pa bo, ku bo mi ke bida largo, bida largo. Ami abo nunka malo, nunka malo. Nunka lo mi bandona bo. Mesora, mesora, mesora. Lo mi entrega bo todo di mi man. Ahora te quiero, ahora. Pa mi bolbe stima bo mañan. Abo tin mi kurason den un luga Love me, trust me, laga mi bolbe stima bo Laga mi bolbe stima I dame un chance pa mi konkista I mi ke djis konkista Bolbe stima baby Djis konkista baby Yeah, de Maria Vani Let's get it. Tin 5 or y 52. Tin un hende bin sinta presiona mi pa mi ser trempan. Pa mi, pa mi ta mas ku un placer. Mi nomber ta Everlis Tromp y mi ta ahí tur dia pa informa bo y entretene bo for di 5 or di atardi Te ku seis or di atardi. Mi ta spera di por konta ku bo bèk mañan.